50 kaq capítulo. Tayta Diosmi kaynata nin: Israel kastakuna, Sion muqupi mamaykichik llaqtata yanqa wischusqaytaqa ama piensaychikchu. Israel kastakuna, pitapas debikusqaymanta hina yanqa rantikusqaytaqa ama piensaychikchu. Mana allinkuna rurasqaykichikraykum rantikusqa karqankichik. Mana kasukuq kasqaykichikraykum wischusqa karqa mamaykichik. Imanasqataq hamuptiyqa mana pipas kanchu? Imanasqataq qayaptiyqa mana pipas contestawanchu? Mana atiyniyuqchu kani libranaypaq? Icha manachum kallpayuq kani salvanaypaq? Kamachispallaymi lamar quchata chakichini. Kamachispallaymi mayukunata chunnichini. Challwankunapas yakumantam wañurunku. Challwankunapas yakumantam lliw ismurunku. Cielokunatam pachachichkaq hina tutayaywan churachini. Cielokunatam luto pachawan hina tutayachini. Serviqninqa Tayta Diospi confiakusqanmanta. Señor Diosmi yachachiwarqa consuelaq palabrakuna rimanaypaq. Sapa tutamantam rikchachiwaq uyarinaypaq. Rinriypim uyarichiwaq yachaq sunquyuq kanaypaq. Señor Diosmi rinriyta kichariwan kasukuq kanaypaq. Rinriytamá kicharin mana qipaman kutinaypaq. Wasaytam qurqani azoteqkunaman. Uyaytam qurqani barbay chutaqkunaman. Manam uyayta asurichirqanichu insultawaqniykunamanta. Manam uyayta asurichirqanichu tuqawaqniykunamanta. Señor Diosmi yanapawaqniyqa. Chaymi mana manchachiwanchu humillachiqniyqa. Chaymi qaqa hina ñuqaqa sayani. Chaymi mana pinqachisqa kanayta yachani. Hichpallaypim kachkan mana huchayuqña kasqay declaraqniyqa. Maypitaq kachkan ñuqawan churanakuy atiqa? Chaynaqa kuskanchikyá risunchik juezman. Pitaq acusawananpaq hinaqa kanman? Hamuspanyá qayllaypi niwachun ñuqaman. Señor Diosmi yanapawaqniyqa. Pitaqsi kanman huchayuq kasqay declaraqniyqa? Llapallankum mawkayasqa pacha hina chinkanqaku. Llapallankum puyusqa pacha hina chinkanqaku. Tayta Diosllata respetaqkuna, serviqninpa willakusqan uyariqkuna, tutayaypi purispaqa, manaña achkiypi purispaqa, confiakuychik Tayta Diosllapi, amparakuychik Diosllaykichikpi. Ninata llapallan ratachiqkuna, ninayuq flechakunata llapallan ratachiqkuna, qamkunaqa puriychik nina ratachisqaykichikpa achkiyninpiyá. Qamkunaqa puriychik ninayuq flechakuna ratachisqaykichikpa achkiyninpiyá. Ñuqa Tayta Diospa partiymantam kayta chaskinkichik. Ñakariy sitiopim wischurayankichik. 51 kaq capítulo. Jerusalén llaqta wiñaypaq salvasqa kananmanta. Tayta Diosmi nin: Uyariychik allin rurayta munaqkuna. Uyariychik ñuqa Tayta Diosta maskaqniykuna. Mayqan qaqa rumimanta pakimusqa kasqaykichiktayá yuyariychik. Mayqan rumi hurqumunamanta kasqaykichiktayá yuyariychik. Yuyariychik abueloykichik Abrahammanta. Yuyariychik abuelaykichik Saramanta. Sapallanraqmi Abrahamqa karqa payta qayamuptiyqa. Bendecispaymi achka mirayninkunata qurqani paymanqa. Sion muqupi llaqtatam ñuqa Tayta Dios llakipayarisaq. Pasaypaq tuñichisqa llaqtatam llakipayarisaq. Chunniq allpakunatam Edén huertaman tikrasaq. Ñuqa Tayta Diosqa chaki allpakunatam plantasqa huertaman tikrasaq. Chaypim ancha kusikuypi kanqaku. Chaypim graciasta quspa takinqaku. Runaykuna, sumaqta entiendeychik. Nacionniy, allinta uyariwaychik. Willakusaqmi yachachikuyniykunata. Leyniymi kancharinqa runakunata. Hichpamuchkanñam tiempo allin rurasqayta qawanankupaq. Chayaramunqañam tiempo salvanaypaq. Atiyniywanmi runakunapaq rurasaq allin arreglota. Lamar quchapa patanpi kaqkunam suyawanqaku ñuqata. Paykunam confianzawan suyanqaku atiyniyta. Qawaychik cielokunata. Qawariychik kay pachata. Cielokunam chinkarunqa qusni hina. Kay pacham tukurunqa mawka pacha hina. Chaypi yachaqkunam wañunqa chuspikuna hina. Salvación qusqaymi ichaqa wiña-wiñaypaq kanqa. Allinkuna rurasqayqa mana tukuqmi kanqa. Uyariwaychik allinkuna ruray yachaqkuna. Uyariwaychik yachachikuyniy sunquykichikpi hatalliqkuna. Ama hukmanyaychikchu runakuna kamisuptikichik. Puyurusqa pacha hinam tukurunqaku. Puyukunapa tukurusqan millwa hinam tukurunqaku. Allinkuna rurasqayqa kanqa wiña-wiñaypaqmi. Atiyniyuq Dios Taytallay, rikchariy, rikchariy. Atiyniyuq Dios Taytallay, ñawpaq tiempokunapi hinayá rikchariy. Atiyniyuq Dios Taytallay, pasaq wiñay watakunapi hinayá rikchariy. Manachum qamqa kachkanki Rahab sutiyuq animalta saruparuq? Manachum qamqa kachkanki lamar quchapi manchakuypaq animal tuksiparuq? Manachum qamqa kachkanki lamar qucha chakichiq? Manachum qamqa kachkanki uku-uku lamar quchakuna chakichiq? Lamar quchapa uku pampantam ñanman tikrarqanki. Reclamasqayki runakuna chayninta pasananpaqmi tikrarqanki. Qampa reclamasqaykikunaqa chaynatam kutimunqaku. Kusikuywan qaparispam Sion muqupi llaqtaman kutimunqaku. Umanku coronasqa hinam wiñaypaq kusikuywan yaykunqaku. Ancha kusisqallañam paykunaqa tarikunqaku. Paykunamantam llakikuy chinkanqa. Paykunamantam waqaypas chinkanqa. Tayta Diosmi nin kaynata: Kikiypunim consuelasqaykichik. Chaynaqa, pitataq qamkunaqa manchakunkichik? Wañuqlla runakunatachu manchakunkichik? Runamasillaykichikmi paykunaqa. Qura hina chinkaruqllam paykunaqa. Qunqarunkichikchu unanchasuqnikichik Tayta Diosta? Paymi mastarirqa cielokunata. Paymi takyachirqa kay pachata. Ñakarichisuqnikichikpa piñakuynintaqa mancharikunkichikchu? Chaylla wañuchisuqnikichikpaq kaq runakunataqa mancharikunkichikchu? Ñakarichisuqnikichikpa piñakuyninqa manam imanasunkichikpaschu. Ñakarichiqkunapa humillachisqan runaqa chaylla librasqam kanqa. Manam calabozopiqa wañunqachu. Mikunankupaqmi mana pisinqachu. Yupaychasqaykichik Tayta Diosqa ñuqallam kani. Lamar qucha yakukunatam ñuqaqa kuyuchini. Lamar quchapa olankunatam ñuqaqa qaparichini. Ñuqaqa llapallan kamachiq Tayta Dioswan sutichasqam kani. Cielokunatam ñuqaqa mastarirqani. Kay pachatam ñuqaqa takyachirqani. Makiypa llantuyninwan hinam harkarqayki. Ñuqam palabraykunata rimachirqayki. Sion muqupi yachaqkunatam runaykunam kankichik nispa nichirqayki. Jerusalén llaqta rikchari. Jerusalén llaqta hatari. Kupamanta upyachkaq hinam ñakarirqanki. Tayta Diospa piñakuynintam ñakarirqanki. Tanki kachanaykikamam vasomanta tomarqanki. Vasopi kaqta tukunaykikamam tomarqanki. Qamqa kanki achka wawayuq warmi hinam. Ichaqa manam mayqanninpas guiasurqankichu. Qamqa kanki achka wawakuna uywakuq warmi hinam. Ichaqa manam mayqanninpas makikimanta hapisurqankichu. Hamusurqankim kay iskay desgracia. Hamusurqankim tuñichisunaykipaq desgracia. Runaykikunatam yarqaymanta wañuchirqaku. Guerrapitaqmi paykunataqa wañuchirqaku. Piraq consuelasunkiman? Piraq llakipayasunkiman? Wawaykikunam desmayaruspa kuchpallaña rikurirunku. Callekunapa esquinankunapim wischurayachkanku. Mallapi luwichu hapisqa hinam kachkanku paykunaqa. Tayta Diospa piñakuyninpi castigasqam kachkanku paykunaqa. Diosnikipa qaqchasqanwan castigasqam kachkanku paykunaqa. Chaynaqa uyariy kayta. Ñakarichisqa Jerusalén llaqta. Chaynaqa uyariy kayta, mana vinollawan macharuq Jerusalén llaqta. Tayta Dios Señornikim kaynata nin. Runankuna defiendeq Diosnikim kaynata nin. Makikipi tanki kachachisuqniki copatam qichusqayki. Machanapaq vasopi tomasqaykita hinam castigayta qichusqayki. Manañam mastaqa chay copamanta tomankiñachu. Piñakuyniy vasomantaqa manañam tomankiñachu. Ñakarichisuqnikikunamanmi chay vasota tomachisaq. Pakchakuy hawaykita pasanaykupaq nispa nisuqnikikunamanmi tomachisaq. Chaynata nisuptikim wasaykita pampata hina churarqanki. Callita hina pasanankupaqmi wasaykita churarqanki. 52 kaq capítulo. Jerusalén llaqta librasqa kananmanta. Sion moqopi llaqta, rikchari. Kallpanchakunaykipaqya rikchari. Yaw Jerusalén llaqta, sumaqllaña pachaykiwan ya churakuy. Tayta Diospaq sapaqchasqa llaqta, sumaqllaña pachaykiwan ya pachakuy. Dios mana yupaychaq mana señalasqakunaqa, manañam yaykumusunkichu yapamantaqa. Jerusalén llaqta, hatariyña. Hawaykipi allpatayá taspirikuyña. Gobiernanaykipaqyá tiyayña. Presuchasqa sipas hina sumaq Jerusalén llaqta. Hurqukuy presuchaqniki kunkaykipi cadenata. Tayta Diosmi nin, debaldillam rantikusqa karqankichik. Mana qullqiwantaqmi reclamamusqa kankichik. Ñuqa Tayta Diosmi kaynata nini. Ñawpaq tiempopim rirqa Egipto nacionman runaykunaqa. Chaypim forastero hina yacharqaku paykunaqa. Asiria runakunam ñakarichirqa paykunata. Yanqamantam ñakarichirqa paykunata. Chayraykum ñuqa Tayta Dios nini. Kunanqa imatataq qawarini? Presuchasqa runaykuna pusasqankutam qawachkani. Yanqamanta presuchaspa pusasqankutam qawachkani. Munaychakuqninkum orgullowan qaparinku. Mana tukuytam sapa punchaw kamiwanku. Chaymi runaykuna riqsinkichik sutiyta. Chay punchawpim yachankichik chayna nisqayta. Yachankichikmá ñuqapa chayna nisqayta. Ima sumaqmi urqun urqun allin noticia willakuqkunapa chayamusqanqa. Ima sumaqmi hawkayaymanta uyarichiqkunapa chayamusqanqa. Paykunam allin noticiata willakuchkanku. Paykunam salvacionmanta uyarichichkanku. Diosninchikqa gobiernachkanmi nispam nichkanku. Uyariychik, llaqta cuidaqkunam qaparichkanku. Kusikuymantam chulla runa hinalla qaparichkanku. Qaparichkankuqa ñawinkuwanpuni rikuspankum. Sion moqopi llaqtaman Tayta Dios kutimusqanta qawaspankum. Kusikuyllawanñayá llapallaykichik qapariychik. Jerusalén llaqtapi tuñichisqa sitiokuna, qapariychik. Runankunatam Tayta Dios llakipayaykurqa. Jerusalén llaqtatam payqa reclamaykurqa. Tayta Diosmi chuya atiyninta qawachirqa. Llapallan nacionkunamanmi qawachirqa. Tukuy hinastinpi kaqkunam yachanqaku. Diosninchik salvawasqanchiktam yachanqaku. Utqaymanyá ripuychik. Babilonia llaqtamantayá lluqsiychik. Diospa millakusqan kaqkunata ama hapispayá lluqsiychik. Diosman asuykunaykichikpaq hinayá rurakuychik. Diospa servicionkunata apaqkuna, paypaq hinayá rurakuychik. Ichaqa manam apurawmanchu lluqsinkichik. Ichaqa manam ayqichkaq hinachu ripunkichik. Tayta Diosmi harkasunaykichikpaq ñawpaqnikichikta richkan. Tayta Diosmi harkasunaykichikpaq qipaykichikta richkan. Tayta Diospa serviqnin ñakarispan vencisqanmanta. Serviqniymi ancha yuyaywan ruranqa. Paymi ancha hatunchasqa kanqa. Ancha-ancha riqsisqam kanqa. Llumpay hatunllañam kanqa. Imaynam qanmanta achkaq admirasqa karqa, chaynam uyallanpas pasaypaq dañasqa karqa. Chaynatam paypas challanqa achka nacionkunata. Reykunapas payta qawarispankum mana atinqakuchu imam niyta. Haykapipas mana willachikusqankutam rikunqaku. Haykapipas mana uyarisqankutam entiendenqaku. 53 kaq capítulo. Willakusqaykutaqa pitaq creerqa? Tayta Diosqa pimantaq atiynintaqa revelarqa? Tayta Diospa serviqninmi qayllanpi ikllichkaq hina wiñanqa. Manam karqachu allin rikchayninqa nitaq sumaq kayninqa. Qawariptinchikqa manam estimanapaq hinachu karqa. Runakunam payta despreciarqa. Paykunam payta wischupakurqa. Ñakariqlla runam kallarqa. Nanayllapi kaq runam kallarqa. Payqa karqa runakunapa qipanchakusqanmi. Payqa karqa runakunapa despreciasqanmi. Manam kaqpaqpas hapirqanchikchu paytaqa. Chiqaptapunipas ñakariyninchikkunawanmi ñakarichkarqa. Piensarqanchikmi chaynataqa Diospuni ñakarichisqanta. Piensarqanchikmi chaynataqa Diospuni castigasqanta. Piensarqanchikmi chaynataqa Diospuni humillachisqanta. Aswanqa tuksipasqam karqa mana kasukusqanchikkunarayku. Aswanqa quyuy-quyuymi karqa mana allinkuna rurasqanchikrayku. Hawkayaypi kananchikpaqmi castigasqa karqa. Sanoyasqa kananchikpaqmi heridasqa karqa. Llapallanchikmi chullarurqanchik ovejakuna hina. Sapakamam kawsarqanchik munasqanchikman hina. Aswanqa Tayta Diosmi serviqninman qipiykachirqa. Llapallanchikpa mana allinkuna rurasqanchiktam qipiykachirqa. Ñakarichisqa humillachiptinkum mana rimarirqachu. Nakanankupaq carnerota hina pusaptinkum mana rimarirqachu. Imaynam oveja kanman millwan rutuqninpa qayllanpi upallalla, chaynam paypas karqa ñakarichiqninkunapa qayllanpi upallalla. Yanqamanta presochaspam juzgadoman pusarurqaku. Miray masinmantaqa pikunataq paymanta cuentata qukurqaku? Kay pachamanta qechusqa kasqantaqa pikunataq cuentata qukurqaku? Runaykuna mana kasukusqanrayku castigasqa kasqankumantaqa pikunataq cuentata qukurqaku? Mana pita dañaq kachkaptinpas, mana allin ruraq runakunapa sepulturanpim pampasqa kanan karqa. Rimayninwan mana pita engañachkaptinpas, mana allin ruraq runakunapa sepulturanpim pampasqa kanan karqa. Aswanqa apukunapa sepulturanpim pampasqa karqa. Tayta Diospa munasqanman hinam quyuy-quyuy karqa. Tayta Diosmi serviqninta ñakarichirqa. Tayta Diosmi culparayku ofrendata hina wañunanpaq churarqa. Chayna kachkaspapas qawanqam mirayninkunata. Chaynataqmi kawsakunqapas unay watakunata. Tayta Diospa munasqankunam rurasqa kanqa. Serviqnintakamam munasqankuna rurasqa kanqa. Ancha ñakarisqanpa qipantam kawsarispa achkiyta qawaspan contentakunqa. Tayta Diospa serviqninmi allinta ruranqa. Achkallaña riqsiqninkunatam mana huchayuqpaqña chaskisqata ruranqa. Paykunapa mana allin rurasqantam qipichkaq hina qichunqa. Chayraykum Tayta Dios sitiota payman qunqa. Ancha riqsisqa runakunawan kananpaqmi qunqa. Guerrapi qichusqankutam aypunakunqa. Kallpasapa runakunawanmi aypunakunqa. Vidanta wañunankama qusqanrayku. Vidantam qurqa wañunankama mana kasukuq runakunaman hukllawasqa kasqanrayku. Achkaqpa huchankunatam qipichkaq hina qichurqa. Mana kasukuqkunapa favorninpim mañakurqa. 54 kaq capítulo. Tayta Diosqa wiñaypaq kuyakuq kasqanmanta. Tayta Diosmi nin: Yaw mana wachakuq warmi, kusikuywanyá qapariy. Yaw mana wachakuy riqsiq warmi, takillawanñayá qamqa qapariy. Qusanpa saqisqan warmiqa achka wawasapam kanqa. Qusayuq warmimantapas achka wawayuqraqmi kanqa. Hatunyachiy karpaykita, confianzawan mastariy toldoykita. Mastariy yachasqayki karpapa toldonta. Karpaykipa waskankunata masyachiy. Karpaykipa estacankunata takyachiy. Alliq lawnikimanmi mastarikunki. Ichuq lawnikimanmi mastarikunki. Miraynikikunam dueñochakunqa achka nacionta. Runakunawanmi huntachinqa tuñichisqa llaqtakunata. Manam pinqachisqachu kanki. Chaynaqa amayá manchakuychu. Manam humillasqachu kanki. Pinqaypi kaytaqa amayá manchakuychu. Qunqankim sipas kaynikipi pinqakusqaykita. Manañam yuyarinkichu viuda kaspayki kamisqa kasqaykita. Qamta unanchaqnikim kani qusaykiqa. Llapallan kamachiq Tayta Dioswan sutichasqam kani qusaykiqa. Israelpa chuya Diosninmi kani libraqniki qusaykiqa. Enteron kay pachapa Diosninwan sutichasqam kani libraqnikiqa. Qusanpa saqirusqan sipasllaraq warmi hinam karqanki. Llakisqa sunquyuq sipasllaraq warmi hinam karqanki. Aswanqa ñuqa Tayta Diosnikim qayaykurqayki. Kaqllamantam ñuqa Diosniki qayaykuspa niki: Ratullapaqmi saqiykurqayki. Anchata llakipayaspaymi kaqllamanta reclamasqayki. Contraykipim anchallataña piñakururqani qunqayllamanta. Ichaqa ratullapaqmi pakakurqani qanmanta. Wiñaypaq kuyapayaspaymi llakipayarqayki. Reclamaqniki ñuqa Tayta Diosmi chaynata niki. Noeyman juramentaspaymi nirqani, sinchi parachimusqay tiempopim nirqani, kay pachata yakuwan manaña tukuchinaypaqmi juramentarqani. Chaynatam kunanpas qanman juramentani. Yapamantaqa manañam contraykipi piñakusaqñachu. Yapamantaqa manañam qamta qaqchasqaykiñachu. Urqukuna suchuriptinpas, muqukuna asuriruptinpas, qampaq kuyapayakuyniyqa manam cambiakunqachu. Hawkayaymanta contratoypas manam cambiakunqachu. Chaynataqa llakipayasuqniki Tayta Diosmi nini. Mosoq Jerusalén llaqtamanta. Ancha humillachisqa Jerusalén llaqta. Wayra parapa hina tukusqan Jerusalén llaqta. Manaña pipapas consuelasqan Jerusalén llaqta. Turquesa nisqanku rumipa hawanpim rumikikunata churasaq. Zafiro nisqanku rumiwanmi cimientoykikunata hatarichisaq. Torrekikunatam hatarichisaq rubí nisqanku alhaja rumikunamanta. Zaguanninkunatam rurasaq llipipipiq alhaja rumikunamanta. Llapallan murallaykikunatam rurasaq suma-sumaq rumikunamanta. Llapallan churikikunatam yachachisaq ñuqa Tayta Diosqa. Churikikunatam anchata hawkayachisaq ñuqa Tayta Diosqa. Allinkuna rurasqaykim kallpanchasunki. Ñakarichisuqnikikunamantam karunchakunki. Paykunataqa manañam manchakunkichu. Tuñichisuqnikikunamantam karunchakunki. Paykunaqa manañam asuykamusunkichu. Sichu pipas contraykipi hatarimuspanqa, manam ñuqaraykuchu hatarimunqa. Qanmi ichaqa vencinki contraykipi hatarimuqtaqa. Herrerotaqa ñuqam unancharqani. sansata pukuspa tukuy rikchaq armakunata rurananpaq. Purmachiq runatapas ñuqam unancharqani, tukuy ima kaqkunata tuñichinanpaq. Ichaqa manam pipas contraykipi atirqachu arma rurayta. Manam atirqachu wañuchisunaykipaq arma rurayta. Juzgadopi llapallan acusaqnikikunam juiciopi vencesqa kanqa. Ñuqa Tayta Diosmi kaynata nini. Serviqniykunapa herencianqa chaynam kanqa. Chaynam ñuqapa salvasqaykunaqa kanqa. 55 kaq capítulo. Llapallanta convidoman Dios qayasqanmanta. Yakumanta kaqkuna, hamuychik. Yaku tomaqyá llapallaykichik hamuychik. Mana qullqiyuqkuna hamuychik. Qamkunaqa debaldillayá mikuychik. Vinotawan lichitayá debaldilla chaskikuychik. Mana mikunaykichikpaq kaqkunapiqa, imapaqtaq gastankichik qullqikichikta? Mana saksachisuqnikichik kaqkunapiqa, imapaqtaq gastankichik ganasqaykichikta? Allintayá uyariwaychik, allinta mikunaykichikpaq. Allintayá uyariwaychik, miski mikuykunata mikunaykichikpaq. Atiendispa ñuqaman hamuychik, sumaqta uyariwaspam kawsankichik. Qamkunawanmi wiñaypaq contratota rurasaq. Rey Davidman prometesqaykunatam cumplisaq. Payta kuyapayasqayraykum confianapaq contratota cumplisaq. Ñuqam payta churarqani runakunaman testigo kananpaq. Ñuqam payta churarqani paykunapa jefen kananpaq. Qanmi mana riqsisqayki nacionkunata qayanki. Yupaychasqayki ñuqa Tayta Diosraykum mana riqsisuqniki nacionkuna qanman kallpamusunki. Israelpa ñuqa chuya Diosninraykum kallpamusunki. Qamta hatunchasqayraykum kallpamusunki. Tarinaykichikpaq kachkaptillanraqyá Tayta Diosta maskaychik. Hichpaykichikpi kachkaptillanraqyá Tayta Diosta qayakuychik. Mana allinkuna ruraq runaqa dejachunyá mana allin vidanta. Mana allinlla piensaq runaqa dejachunyá mana allinlla piensasqankunata. Tayta Diosmanyá kutirikuchun paymanta llakipayarikunanpaq. Diosninchikmanyá kutirikuchun allin sunqu kayninman hina pampachaykunanpaq. Tayta Diosmi nin, piensasqaykunaqa manam piensasqaykichik hinachu. Qamkunapa kawsasqaykichikqa manam kawsayniy hinachu. Cielokunaqa alto altom kay pachamantaqa. Chaynam kawsayniyqa ancha allin qamkunapa kawsaynikichikmantaqa. Chaynataqmi piensasqaykunaqa ancha allin qamkunapa piensasqaykichikmantaqa. Cielokunamantam para chayamun. Cielokunamantam lasta wichimun. Hinaspam kay allpata nuyuchin. Cielokunaman mana kutispam allpata nuyuchin. Aswanqa muhukunatam ikllichimuspa wiñachin. Kaqllamantam tarpuqpaq muhuta ruruchin. Kawsaykunatam mikunankupaq qispichin. Chaynam palabraykunapas, chaynam rimasqaykunapas. Manam yanqachu kanqa, aswanqa munasqaytam ruranqa. Kachasqayman hinam ruramunqa. Qamkunapas kusikuywanmi lluqsimunkichik. Presochasqa kasqaykichikmantam hawkallata pusamusunkichik. Urqukunawan muhukunam runa hina qaparispa qayllaykichikpi takinqaku. Montepi llapallan sachakunam runa hina qayllaykichikpi taqllakunqaku. Kichkakunapa rantinpim wiñanqa cipres sachakunaña. Itanakunapa rantinpim wiñanqa macha-macha sachakunaña. Chaykunawanmi ancha riqsisqa kasaq ñuqa Tayta Diosqa. Mana tukuq wiñaypaq señal hinam chaykunaqa kanqa. 56 kaq capítulo. Diospa contraton waqaychaqkunamanta. Tayta Diosmi nin kaynata. Allin arreglota ruraychik. Ñuqapa agradoypaq ruraychik. Chayllam tiempo hichpamuchkan libranaypaq. Chayllam tiempo hamuchkan allin ruraq kasqayta qawachinaypaq. Mayna kusisqam chay kamachisqaykuna kasukuq runaqa. Mayna kusisqam chayna kawsakuq runaqa. Mayna kusisqam samana punchawkunapi kasuwaspa samaq runaqa. Mayna kusisqam mana allinkuna rurananmanta cuidakuq runaqa. Forastero runa Tayta Diosta qatispaqa amayá nichunchu kaynata. Tayta Diosqa runankunamanta rakisqatam hatalliwanqa, nispaqa. Qolluq runapas amayá nichunchu kaynata. Ñoqaqa chakisqa sachahinam kani, nispaqa. Chayraykum Tayta Dios kaynata nin. Sichum qolluq runakuna kasuwaspa samana punchawniykunapi samanqaku, chaynataq munasqaykunata akllanqaku, hinaspa contratuytapas kasukuq kanqaku, hinaptinqa paykunamanmi qosaq aswan allin kaqkunata. Churikuna qonaymantam qosaq aswan allin kaqkunata. Ñoqam sutinkuta temploypi qellqachisaq. Temploypa perqankunapim sutinkuta qellqachisaq. Sutitam qosaq wiñaypaq reqsisqa kanankupaq. Sutitam qosaq wiñaypaqñam mana chinkanankupaq. Sichu forastero runakuna ñoqa Tayta Diosta serviwananpaq qatiwaptinkuqa, otaq ñoqa Tayta Diospa sutiyta kuyaspa serviqniyña karuptinkuqa, chaynataq ñoqata kasuwaspa samana punchawniypi samaptinkuqa, hinaspa contrato rurasqaytapas kasukuptinkuqa, ñoqam sapaqchasqay orqoman yaykuchisaq. Hinaspam mañakamuwananku wasipi kusichisaq. Altarniypim chaskisaq kañapuwasqanku animalkunata. Altarniypim chaskisaq wañuchipuwasqanku animalkunata. Temployqa mañakamuwananku wasiwan sutichasqam kanqa. Llapallan runakunapa mañakamuwananku wasim kanqa. Israel kastakuna presochasqa kasqankumanta huñumuq Tayta Diosmi nin. Chay huñumusqaykunamanmi huk runakunatawan huñumusaq, nispam nin. Mana allin kamachikuqkunapa contranpi rimasqanmanta. Purun animalkuna, hamuychikyá ovejakunata mikuq. Monte animalkuna, hamuychikyá ovejakunata mikuq. Runaykuna cuidaqkunam ñawsayarunku. Manaña imamantapas cuenta qokuqmi rikurirunku. Llapallankum upa allqo hina rikurirunku. Mana anyakuy atiq allqo hinam rikurirunku. Wischurayaspa puñukuyllapaqmi kawsanku. Puñukuyllatam anchata gustanku. Paykunaqa mikuysapallaña allqokuna hinam. Mana imawanpas saksaq allqokuna hinam. Paykunaqa mana imapas entiendeq michiqkunam. Sapakama munasqankuman hina kawsaqkunam. Sapakama kikillankupaq ganay munaqkunam. Paykunam sapakama ninku. Hakuwá tomananchikpaq maskamusun vinota. Sinkananchikkamayá upyamusunchik puqusqa aqhata. Paqarinpas kunan punchaw hinam kanqa. Kunanmantapas aswan allin punchawraqmi kanqa. 57 kaq capítulo. Allin ruraq runakunam wañunku. Mana pipapas reparasqanmi wañunku. Kuyapayakuq runakunam chinkanku. Ichaqa mana pipapas entiendesqanmi chinkanku. Manam entiendenkuchu imanasqam chinkasqankumanta. Manam entiendenkuchu sasachakuymanta librasqaña kasqankuta. Allin kawsaq runakunaqa hawka kaymanmi yaykurunku. Chay runakunaqa sepulturankupim hawkaña samarunku. Taytacha mamachakuna adoraqkunata sentenciasqanmanta. Tayta Diosmi nin kaynata. Asuykamuychik brujakunapa wawankuna. Asuykamuychik chuchumika warmipa mirayninkuna. Pimantataq burlakuchkankichik? Pitataq despreciaspa qalluchkankichik? Manachum qamkunaqa mana kasukuqkunapa churinkuna kankichik? Manachum qamkunaqa llullakuq runakunapa mirayninkuna kankichik? Encina sachakunapa ukunpim huchapakunkichik. Llapallan llaqisapa sachakunapa ukunpim huchapakunkichik. Taytachakunapaqmi wayqukunapi wawakunata wañuchipunkichik. Taytachakunapaqmi qaqa uchkukunapi wawakunata wañuchipunkichik. Qamkunaqa gustankichik lluchka rumikuna adoraytam wayqukunapi. Señalasqa adoranaykichik sitiom kachkan chaypi. Chay rumikunapaqmi hichapurqankichik vino ofrendakunata. Chaykunapaqmi kañapurqankichik kawsaykunamanta ofrendakunata. Chaykunata yachaspayqa manachum castigaykichikman qamkunata? Kamaykitam churarqanki alto urqukunapa puntanpi. Kamaykitam churarqanki sayay-sayay urqupa puntanpi. Chay urqukunamanmi siqarqanki. Ofrenda kañaqmi siqarqanki. Wasi punkuykipa qipanpim churarqanki millakuypaq taytacha mamachakunata. Ñuqatapas qipanchakuwaspaykim llustikurqanki pachaykikunata. Anchukamapim sirikuykurqanki. Huchapakuy munasqayki qarikunawanmi contratota rurarqanki. Paykunapa qari kaynintam qawarqanki. Aceitita apaspam rirqanki Moloc sutiyuq taytachaman. Achkañaña olorkunatam aparqanki payman. Ancha karukunamanraqmi comisionta kacharqanki. Wañuqkunapa kasqanmanraqmi uraykachirqanki. Chaylla chaylla purimuspaykim pisiparurqanki. Ichaqa manam yanqapaq kasqantachu riqsikurqanki. Kawsanaykipaq mikuytam tarirqanki. Chaymi mana iquyaqña rikurirurqanki. Pita manchakuspaykitaq ñuqataqa engañawanki? Pita respetaspaykitaq ñuqataqa qunqawanki? Unayña mana rimarisqayraykuchu manaña respetawanki? Chaynachu icha manachu? Ñuqam willakusaq allin rurasqaykikunatapas. Ñuqam willakusaq wakin rurasqaykikunatapas. Chaykunaqa yanqapaqñam kanqapas. Qayakuptikiqa manam taytacha mamachaykichu librasunki. Chaykunataqa llapallantam wayra qichurusunki. Chaykunataqa pukurimuq wayrallam chinkarachinqa. Ñuqapi amparakuqkunam ichaqa herencianku nacionta chaskinqa. Hinaspataqmi ñuqapaq sapaqchasqa urquytapas dueñochakunqa. Wanakuqkuna consuelasqanmanta. Hinaptinmi hukaqnin ninqa: Ñanta kichaspa allichaychik nispa. Tayta Diospa runankuna purinanpaq ñanpi harkaqkunata wischuychik nispa. Alto altopi yachaq Diosmi, wiña-wiñaypaq kawsaq Diosmi, chuya sutiyuq Diosmi, kaynata nin: Alto altopim yachani, chuyay-chuyay sitiopim yachani. Chaywanpas ñakarisqaykunawanmi kachkani. Chaywanpas humillachisqaykunawanmi kachkani. Paykunawanqa kachkani ñakarichisqaykunata kallpanchanaypaqmi. Paykunawanqa kachkani humillachisqaykunata valorchanaypaqmi. Manam wiñaypaqchu runaykunapa contranpiqa quejakusaq. Manam wiñaypaqchu paykunapa contranpiqa piñakusaq. Mana chayqa paykunapa espirituntachiki qayllaymanta chinkarachiyman. Mana chayqa unanchasqaypa samaynintachiki qayllanmanta chinkarachiyman. Runaykuna engañaspa mana allinkuna rurasqanraykum piñakurqani. Paykunata castigaspaymi piñakuyniypi paykunamanta pakakurqani. Aswanqa paykunam manaña kasukuq rikurirurqa. Munasqallanku ruraymanmi qukururqa. Qawarqanim imaynam kawsasqankuta. Chaywanpas hampisaqmi paykunata. Chaynataqmi paykunata ñuqa pusasaq. Yapamantam llakisqankunata consuelasaq. Ñuqa Tayta Diosmi llapallankuta rimachisaq. Karupi kaqkunaqa hawkallayá kachun nispa. Hichpapi kaqkunaqa hawkallayá kachun nispa. Chaynaqa ñuqam runaykunata hampisaq. Nisyu wayrapa pukusqan lamar qucha hinaraqmi mana allin ruraqkunaqa. Mana qasillalla kaq lamar qucha hinaraqmi mana allin ruraqkunaqa. Ulankuna mitutawan lavata wischumuq hinaraqmi mana allin ruraqkunaqa. Manam kanqachu hawkayay paykunapaqqa. Chaynatam nini ñuqa Tayta Diosqa. 58 kaq capítulo. Chiqap ayunomanta. Tayta Diosmi niwarqa: Ama upallaspa qayaykachakuy. Cornetilla hinayá qayaykachakuy. Runaykunamanyá willakuy mana kasukusqankumanta. Jacob castakunamanyá willakuy huchallikusqankumanta. Sapa punchawsi maskawanku. Munasqayta hinas kawsayta munanku. Allin ruraq nacion hinaraqsi allin arreglota ruranaypaq mañawanku. Ñuqa Diosninkupa leyninkuna mana saqiruq hinaraqsi ñuqa Diosman asuykamuwayta munanku. Chaywanpas niwankuraqmi: Imapaqtaq ayunaymanku qam mana rikuchkaptikiqa, nispa. Imapaqtaq ñakariymanku qam mana cuentata qukuchkaptikiqa, nispa. Ayunasqaykichik punchawmi munasqaykichikta rurakunkichik. Llapallan llamkapusuqnikichiktam chay punchawpi engañankichik. Ayunaspaykichikmi kakunkichik peleayllapi. Ayunaspaykichikmi kakunkichik quejanakuyllapi. Wañuchinakuq hinam takanakunkichik qamkunaqa. Manam kunan punchaw hinachu ayunankichikqa. Chaynata ruraptikichikqa, mañakusqaykichikpas manam uyarisqachu kanqa hanaq pachapiqa. Qamkunaqa piensankichikchu chayna ayunasqaykichik gustawasqanta? Qamkunaqa piensankichikchu chay ñakariy punchawpi rurasqaykichik gustawasqanta? Kumurachisqa tutura hinachu runa chay punchawpi kumurayanman? Lutukuruspanchum uchpapi runa chay punchawpi wischurayanman? Chaynata ruraspachu ayuno punchawmi ninkichik? Chaynata ruraspachu Tayta Diospa agradonpaq ayuno punchawmi ninkichik? Kaynam agradoypaq ayuno rurayqa. Mana allin ruraqkunapa cadenasqan kachariymi. Yugupa watunkunata paskarichkaq hina runakuna libraymi. Ñakariq runakunata kachaykuymi. Yuguta pakichkaq hina kachariymi. Manachum yarqasqa runamasikita mikuchinayki? Manachum purikuq wakchata wasikipi chaskinayki? Manachum mana pachayuqta qawaspaykiqa pachachinayki? Manachum runamasikita tukuypi yanapaykunayki? Chaynata ruraptikiqa achikyaq kanchariywanmi kancharisqayki. Heridaykimantam chaylla sanuyanki. Allin rurasqaykikunam ñawpaqnikita rinqa. Ñuqa Tayta Diospa kanchariyniymi qipaykita rinqa. Chayna kaptinqa qayakamuwankim. Hinaptinmi ñuqa Tayta Dios contestasqayki. Yanapanaypaqmi qayakamuwanki. Hinaptinmi kaypim kachkani nisqayki. Yuguta qichuchkaq hina kasqayki ukupi kaqkunata manaña ñakarichiptikiqa, runamasikimanta mana burlakuspa manaña insultaptikiqa, yarqaymanta kaq runamasikiman kikikipaq munasqaykita quykuptikiqa, ñakariq runamasikita sasachakuyninpi yanapaykuptikiqa, tutayaypi kanchaq hinam rurasqaykikuna rikurinqa. Ñuqa Tayta Diosmi sapa punchaw pusasqayki. Ñuqa Tayta Diosmi chunniqpi saksachisqayki. Cuerpoykitam kallpanchasqayki. Parqusqa huerta hinam kanki. Mana chakiq pukyu hinam kanki. Runaykikunam musuqmanta pirqanqaku. Ñawpaq miraykunapa cimientasqanpim hatarichinqaku. Hinaptinmi qamta sutichasunki, tuñichisqa murallakuna allichaq nispa. Yachanankupaq musuqmanta calle kichaq nispa. Samana punchawmanta. Samana punchawniypi samaspaykiqa. Sapaqchasqay punchawpi munasqaykita mana ruraspaykiqa. Chay punchawta kusikuna punchawwan sutichaspaykiqa. Ñuqa Tayta Diospa punchawniyta ancha riqsisqa punchawwan sutichaspaykiqa. Munasqaykiman hina mana kawsaspa chay punchawta respetaspaykiqa. Kusikuynikita mana maskaspa chay punchawta respetaspaykiqa. Yanqa rimaykunata mana rimaspa chay punchawta respetaspaykiqa. Ñuqa Tayta Diospim kusikuyta tarinki. Hinaptinqa, carretapi hinam nacionnikipa urqunkunapa hawanta apasqayki. Hinaspam mikuchisqayki abueloyki Jacobpa herencianpi qespiqkunata. Ñuqa Tayta Diosmi nini chaynata. 59 kaq capítulo. Huchamantawan castigomanta. Tayta Diospa atiyninqa manam pisiyarunchu, manaña salvananpaq hinaqa. Tayta Diospa rinrinqa manam upayarunchu, manaña uyarinanpaq hinaqa. Mana allinkuna rurasqaykichikmi Tayta Diosmanta rakirusunkichik. Manaña uyarisunaykichikpaqmi huchaykichik payta pakarusunkichik. Makikichikmi wañuchisqaykichikkunapa yawarninwan qanrachasqa kachkan. Deduykichikmi mana allin rurasqaykichikkunawan qanrachasqa kachkan. Rimankichikmi llullallata, parlankichikmi mana allinkunallata. Manam pipas razonninpichu juzgadopiqa quejakunku. Manam chiqap razonwanchu juzgadopiqa reclamanku. Aswanqa confiakuchkanku chaqwakunallapim. Aswanqa hapipakuchkanku yanqakunallapim. Mana allinkuna wiksayasqam kachkanku. Wachakuruq warmi hinaraqmi desgraciallata apaykamunku. Paykunaqa culebrapa runtun uqllachkaq hinaraqmi, paykunaqa arañapa llikankuna awachkaq hinaraqmi. Wañurunqam pipas chay runtuta mikuspanqa. Chay runtu tuqyaruptinqa, kachukuq culebram nacerunqa. Pachakunataqa manam ruranmankuchu arañapa llikankunawanqa. Desgraciallatam paykunaqa ruran. Paykunapa makinqa dañullatam ruran. Mana allinta ruranankupaqmi kallpanku. Inocente runakunata wañuchiqmi apurawman rinku. Yuyaymanaspaqa desgracia rurayllapim yuyaymananku. Mayman rispapas dañaspam purmachinku. Manam yachankuchu hawkalla kawsayta. Mayman rispapas manam rurankuchu allin arreglota. Kawsayninkupas panta-pantallam paykunapaqa. Chayna kawsaqkunaqa manam tarinkuchu hawka kawsaytaqa. Chayraykum allin arreglotaqa mana pipas rurapuwankuchu. Chayraykum mana pipas allintaqa rurapuwankuchu. Suyarqanikuqa kanchaytam, ichaqa lutukuyllam chayaramuwanku. Suyarqanikuqa achkiytam, ichaqa tutayaypiraqmi purichkaniku. Ñawsa hinaraqmi ñuqaykuqa purichkaniku. Pirqakunata llachpakachastinmi purichkaniku. Purichkanikuqa manaña ñawiyuq hinaraqmi. Mitkachkanikuqa chawpi punchawpiraqmi. Tutayaypi hinaraqmi urmachkaniku. Sanulla kaspaykupas wañusqa hinaraqmi kachkaniku. Llapallaykum waqaniku ukumarikuna hinaraq. Llapallaykum ququqyaniku kullkukuna hinaraq. Allin arreglotam suyachkaniku, ichaqa manam kanchu. Salvawanankupaqmi suyachkanikuqa. Aswanqa karupiraqmi kachkan ñuqaykumantaqa. Anchallatañam mana kasukurqaykikuchu qamtaqa. Huchallaykum acusawanku ñuqaykutaqa. Chayllam yuyarinikum mana kasukusqaykuta. Riqsikunikum mana allin rurasqaykuta. Mana kasukuqmi karqaniku Tayta Diospaq. Traicionaqkunam karqaniku Tayta Diospaq. Tayta Dios qipanchaqmi karqaniku. Runamasiyku ñakarichinaykupaqmi rimarqaniku. Runamasiyku engañanaykupaqmi parlarqaniku. Engañokunatam sunquykupi tanteaspa rimarqaniku. Manañam allin arreglota rurankuchu. Manañam allinkuna rurayta yachankuchu. Manañam rimankuchu plazakunapi chiqap palabrakunata. Manañam atinkuchu wasikunapi chiqap kaqkuna rimayta. Chiqap rimaq runaqa chinkarunñam. Mana allinmanta asurikuqqa imanpas suwasqañam. Allin arreglota manaña rurasqanraykum piñakurqa. Tayta Diosmi qawarirqa manaña pipas kasqanta. Tayta Diosmi hukmanyarurqa paywan allinyanachiq runa manaña kasqanmanta. Chaymi kikinpa atiyninwanña salvarqa. Kikinpa allinkuna rurasqanpiñam amparakurqa. Allinkuna rurasqanwanqa qasqu harkachikunawan hinaraqmi churakurqa. Salvaq kasqanwanqa uma harkachikunawan hinaraqmi churakurqa. Pachawan churakuchkaq hinaraqmi runankunamanta sientiq kasqanwan churakurqa. Tayta Diosqa sapakamamanmi paganqa. Rurasqankuman hinam qupunqa. Enemigonkunatam payqa castiganqa. Chiqniqninkunamanmi payqa paganqa. Lamar quchapa patanpi kaqkunamanpas paymi paganqa. Rurasqankuman hinam payqa paganqa. Intipa qispimunan lawmanta kaqkunam Tayta Diosta respetanqaku. Intipa siqaykunan lawmanta kaqkunam atiyninta respetanqaku. Lluqlla mayu hinaraqmi Tayta Diosqa hamunqa. Wayrachimusqanpa apamusqan mayu hinaraqmi hamunqa. Tayta Diosmi nin kaynata: Sión llaqtamanmi hamunqa libraqnin. Jacob kastamanta wanakuqkunapaqmi hamunqa libraqnin. Tayta Diosmi nin: Qamkunawanmi contratota rurani kayna niqta. Espirituymi mana rakikunqachu qamkunamanta. Palabraykuna qusqaymi qamkunamanta mana chinkanqachu. Nisqaykunam miraynikikunamanta mana chinkanqachu. Miraynikikunapa mirayninkunamantam mana chinkanqachu. Kunanmanta wiña-wiñaypaqmi mana chinkanqachu.